Так, урамаш кечлуш бу-кх. Турпал ву цига. Нас видно? Будет видно. Воьду со, Хасмохьмад, а комментарий ло? А? Мархий бутт дӀаболуш, иштта кечлуш ду-кх. Совдех, Хасмохьмад, хьо вевзаш заграница дукха нах хир бу, хӀара дукха нах тӀе ма вахана, вахана бача. ТӀаккха хӀинца царна гина хӀума, хӀинца цигахь иштта марханаш даздой? Делахь цигахь иштта марханаш ма ца даздо, цигахь хьо ца даздо марханаш, делахь вовшийн тӀе бахар кӀезиг хуьлу церан. Ну, хӀара меттиг гур ма ю царна, юй? ТӀаккха хӀинца хьо вевзаш болу нах цӀераш йохуш алахь цаьрга. Цаьрга массаьрга салам-маршалла ду. Вай цӀе ца йоккху, цхьанний цхьа а ца вевзаш ма ву хьуна. Шамсуддега ду, так, вот. Тавцурка Исламега ду. Ага. ТӀаккха дукха нах вевзаш ю цига. Амирзаев Борзахьажега ду салам-маршалла. Ага. Уьш мичахь Ӏаш бу, муьлхачу меттехь бу? Бельгехь ву иза. Вот. ТӀаккха дукха бу-кх уьш. Австрехь вуй хьуна бевзаш? Австрехь бу, Австрехь Бисита ву, Бислан ву, Жабаев Аюб ву, Хьадид ву. ХӀа, Жабаев оцу школа йолчуьра ву. ТӀаккха Аздихановениг дукха бу. ХӀа, Аздихановениг дӀавахана ю. Ӏаш болуш берриге Европехь мел берш. Хьо юха тӀе кхочур вуй царна? Ницкъ кхачахь, рицкъ далахь кхочур ву. Да, Мурат, муха хета хьуна, алаца? Шу ден хай хӀара гайталахь цунна юха. Гойтур ду я, гайтахь шайн ден до. Иштта дац, чӀогӀа хир ду. Сайцала, как у тебя? Мама. Хьажа, хьажа, хьа. Мичахь яра уьш, а? Хьа. Молодёжь, так, ала дика ю. Долгие шерон. Подписка. Яри, хай, аз боху бах. Яри, Мурат, боху, и цхьаьнгге хир яцара тӀаккха, иштта. Момент бе вац, цу тӀе вац. Момент, да, момент, та волуш ву, цхьана. Мусаевс цхьа предложение яийтина. И до бохам бари? Ага. Цу тӀе сразу хьала йиъ йолуш ю вай. Лела, ма жо. Нари яла. И цхьаьнгге дар дацар. ХӀара гӀуллакх гахь Саудовский Аравера нах бахка бу кхуза Египтера. Кхин мичара деш бара? Саудовский Аравия Египтера хьабохур бу, хӀара хӀун ду аьлла, цец бевлла. Европера. Европера шим цхьа. Лела, бо, алло. Мича? Аса гергарнаш цигахь бу-кх, валле. Ахь хӀун эр дара иштта цигахь болчаьрга? Франци, Австри. Маршалла ду массаьрга. ТӀаккха царна гой вай хӀара гӀуллакх? Олий цара. Францера шайн гергарчаьрга, девешега. Да. Салам-маршалла ду. Да, ну. Массаьрга, да. Ладно, дика. Дела реза хилийла. Аса гӀуллакх деш. Дела реза массарна. Так. Мушаев. Окей. Усманов. ТӀаккха, Мухьаммад. Цхьадолу хӀумаш вай юкъахь деш дуй, нахе далур доцург аса аьлларг ду, и вай секрет хир ю. ХӀара хӀума нахе далур ду, дам, но дийр ма дац цара дукха болчара. Дийр ду. ХӀунда? Шайн ма ло екха. ТӀаккха? А. ХӀорш муьлш бу, хьажийта цкъа? ТӀаккха хӀинца кхузахь старший хӀара Реза-Хьаьжа вуй пока? Мила ву? Сайдо сайн. Старший вацахь, юьстах ваьлла, шуна юкъахь бахьа иза. ТӀаккха Реза-Хьаьжа. ХӀара движение дӀайоьдуш ю кхидӀа. Собадела, молодой человек, старший, хьо хӀун деш, хьо тӀе хьожуш вуй хьо? Харцахьа лелаш цхьа а вуй? Харцахьа лелорг сацавийр волуш ву. Вуй. ГӀуллакх деш ву, ша верг. На, боккхийниг до чохь верг мила ву? Ӏумар ву. Вац, ва. Мухьаммад, дика деш ду, ша деш. Дика дагадеана. ХӀара вац, хӀара йиш яцара. И дониг Талаев вуй, лева агӀор верг. ХӀа, ва ма ву. Ву. А важа? Агаев воккхалла. Хьажа. Со ву Талаев. Хьажа, хьажа. ХӀун ду ца вуш? Деллахь дукха. Адо, Египтехь верг мила ву? Цигахь цунна гой вай? Цигахь ца ца вел хьавена. Вот, нормально ду. Хьениг ву бара? Салаев гӀе, муьлхачунниг ву? Вот. Собаде ца, тӀом ду сара, ма вена кхузахьа. Собаде, хьо кхузара ву. Хьо хӀара вайниг вуй, метта Ӏаш верг вуй. ХӀа. ДӀаваханиг вац я, нормально ду. Хьажа, хьажа, хьажа. Жацаев вари, муьлха вара хӀара? Жацаев. На, Жацаев, Дела, Жацаев школа дика контроль, Дела. Вари. ХӀара мила вара хӀара? Ши накъост вара хӀара. ХӀа, Ӏийсаниг вара хӀара. Хьама. Саид Хусайни. Хьала, хьуна ма гар ду. Хьажа, хьажа, хьажа. Хьажа, хьажа, хьажа. Сокъо бохург дел, сокъо бохург. Давай. Тенг. Сейчас. Бригада дӀайоьдуш ю. А? Нормально ду. Вай чӀогӀа ду. Хьан куьйгаллица хьан хар дика болх бо. Хьо вацахь йиш яцара боккхийниг. Да, дукха ваха вара. ТӀаккха хӀей, шу хӀун деш ду, да, хӀей, вообще? Ма чӀагӀбелла. А? Вай из заграница хьерийр ма ю вайгахь. Юй, леш. Хьера-мера яц, ну, хазахетар ду. Хазахетар ду цара. Хазахетта бахьа эца хьера. Хазийр йолуш бахьа. Только начало. Да. ХӀун ду? Снимать деш хьо хилар ду. А, из тховс гур ду царна. Вайнаш бу. Да, момент вай ву. Беш тракториш вайнаш. А, доккха гӀета. Бадиш, хӀинца хьажал, хӀокху вай шина улицехь цхьа хьал чу хьаькхна нах бац вай, но вовшийн барт болуш бу-кх. ГӀийла миска. Да, гӀийла миска нах боху шина зерат юкъахь буй хӀеши? Да. Ну, хьанал къахьоьгуш нах бу-кх, хӀин Шамил гой хьуна, метта хьанал. ХӀара гой хьуна, Мухьаммад Турпал, хӀара. Да. А, хетарехьа. ХӀорш тховса дӀабиш бохкуш бац. Значит, и марха дошчу дийнахьа вообще чӀогӀа хир ду хьан хетарехь, хӀокху юкъахь.